pini Arkoi niphai pho pen pachetongdunsi aningkanvang ason thakthak rong isi Rongker karkli asai mesen me-et pen pachun ponlo. Pini lake Lokhon Bey Jarpong arong sitame aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Rongker karkli asai mesen pen padolo. Lapen ladak rong asar akhei Donsing Bey pen kaningje ateng ke vomut vokan sita mesen pusi ningje lapen rong asar pen pherangke athengno choningridun kethe keding CEM EM atum along lake aningkanvang ason thakthak rong isi Rongker karkliji aphan Rongker adim avan ahem nangpi pon asonte mesenji pusi choningridun. Tangte rong asar pen alamthe le arju pon nang. Nanglitum arong rong rong ni kar so ti ti pon son son si vomut vokan kelong pon nanglitum. Nelitum non non abangke nelitum la karkli kopi lo, nelitum karkli an abangke vomut vokan abangke par usa. Vomut vokan abang mesen. Lapen de komat akurusar si koso athan si nanglitum karkli pon la pachini. Lasi non abangke la jitu Hemphu Mukrang Rasinja abangke, laso adiuri abangke alangli Hemari Teron. Lapen te la arnam pharo karkli abangke neli Donsing Bey Gaonbura abang arong asar. Laso pen te la, laso pen ke Longdangpi athan karkli abangke akurusar abangke Khoja Sing Bey. Ke laso pu so dunthu ke la jitu Konglong athan karkli abangke alangli Sing Ingti. Laso abangsi angko adunthu la Phuchim karkli abangke alangli Kara Ronghang. Kara Ronghang si alangli sai pon karkli pon. Angko laso pen thu angko Hing Anglong abangke Khoja Sing Teron si alangli karkli pon. Lasi vomut vokan abangke parli par sai. Bang therok, bang therok, bang therok. Bang kurusar bang therok. Pen la aborwa bang therok. Bang krehini. Nanglitum kopine sorkar aphan ba emethang council aphan choningri ason do ma? Neli council nangtum do. Ke lalo he. Mane nelitum ta rong isi rup isi arong kethe arup kethe. Laso ateng pulote nelitum abangke la jitu karkli kaphejo adim abangke nelitum aphan nangpite pusi neli CEM EM atum aphan ta choningri pon pado. Ahem. Ahem si kedorkar he. La karkli kaphejo ahem abangsi nelitum aphan nangpite, Rongker ahem nangpite pu jalo la CEM EM atum aphan ta choningri bortoman nelitum kenangsot ke. Pon pen tha.